Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Montmartre en ce temps-là accrochait ses lilas jusque sous nos fenêtres, et si l'humble garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine. Las estaciones. Caminé sin caminos por saber. No sé lo efímeras que son las viejas estaciones en la savia callada de tus alas. Y allí vi de qué modo la ofrenda de tu vida puede adueñarse al fin del aliento del agua. Son grandes esas ínfulas con las que tú desmientes al viento fanfarrón, el de los sueños, aquel que te vigila y que te delata cómo te vas lentamente marchitando en el vuelo. Soplo. La piel en la que te posaste se estremece como las olas. Lamento, sí, que solo fuera un soplo cuando me acariciaste el cuello. El agua de la alberca azul es luminosa como tú la dejaste, y ni los peces fríos en su cristal se mueven. La viuda. La mujer gata se ríe mientras juega detrás de los cristales. Desde lejos nos mira con sus ojos hipnóticos y sus afilados dientes. La mujer gata, en la más larga noche, se tapa como viuda delicadamente. Ça voulait dire, on est heureux. Sin dormir, me quedé aquí velando sentada en esa roca, esperando el ocaso de mi sol. Aunque te lo pidiera, eternamente, la certeza no existe en el regreso, y esta luna partida de la noche en su quietud alumbra tu volar, y con sus ojos negros te persigue en la magia del jardín. Libélula. Un círculo de viento me ciñe la cintura, y lento se embelesa por las vividas hojas de los feraces árboles en la orilla del río. Y ella se sentó, sí, sobre mis piernas, al lado de los lirios, con esa levedad del silencio más puro. ¿Dónde volver? No se puede volver atrás. Caemos. Al igual que sucede en el amor, eterno de la infancia, donde el alma es ceniza, de la misma manera perseguimos el silencio y verdad del pensamiento. Jamás los dioses nos serán propicios. Ya no me queda cuerpo al que volver. Cogeré el camino hacia la casa viva. Dans les cafés voisins, nous étions quelques-uns qui attendions la gloire. Et bien que miséreux, avec le ventre creux, nous ne cessions d'y croire. Et quand quelques bistrots, contre un bon repas chaud, nous prenaient une toile, nous récitions des vers groupés autour du poêle en oubliant l'hiver.